Urakoze cane Renaud Butari kandi ndagushimiye gose ku biganiro wama ugira, urabizi yuko je ndi number one fan, hama ndanagushimiye kw'ijambo umpaye kuri iki kibazo rero kijanye n'umurundi w'umutima yokora iki kugira igihugu gitabagwe. Jewe ico nashaka kuvuga, nashaka d'abord kubanza guhimiriza abarundi babanze batahure ico gutabara. Dutabagwa iki? Dutabagwa ubukene, dutabagwa ivanguravangura ry'amoko, dutabagwa ibisuma, dutabagwa abicanyi, dutabagwa interahamwe ziri mu Burundi n'abawazarendo barya abantu, dutabagwa ibitoro bidahari, isoko rya Bujumbura ryahiye ryica ekonomi, dutabagwa ibintu vyinshi. Iyo rero turiko turavuga CNDD-FDD, si ukuvuga ko yo tuyanka nk'umugambwe parti politique, twanka les resultats, twanka ibikorwa bakora bitanga ama resultats mabi ku barundi n'abarundikazi. Ico kintu rero ifoko abarundi, nico kintu ca mbere dushaka gutabara Uburundi nibaza ko twotegerezwa gutahura. Nta wanka CNDD-FDD nk'umugambwe, twanka ibikorwa vyakozwe imyaka 20 na CNDD-FDD, aho BRB isigaye ari porte monnaie familiale ya famille présidentielle, aho première dame yambara $400,000 ku mubiri, hariho impunzi z'abarundi ziri muri HCR, akabifata ara normale kandi akavuga yuko bibandanje bivugwa azoca agwiza na kabiri. Hariho interahamwe neva aguma yemerera yuko zinjira mu Burundi zikaronka indangamuntu z'Uburundi, bagasambanya abakobwa b'abarundi, bakagura amazu y'abarundi, bagatera umudurumbanyo mu Burundi. Ivyo vyose ni ibintu vyo gutabara, ni ibintu vyo gukuraho. Donc rero umurundi w'umutima yokora iki? Umurundi w'umutima afise inguvu yofata umuheto, kuko nta CNDD-FDD izohava biciye mu nzira za demokrasi. Coup d'etat législative yarabaye, hasigaye ko haba coup d'etat ya candidature présidentielle, nayo ariko arabitegura, twese turabibona. Neva n'umuntu yemeye ko ingwano izoba generalize. Ingwano ibaye generalize, ni za nterahamwe, ni baba wazarendo barya abantu, ni za mbonerakure zizoca zitangura gutema abiwacu, gutema imiryango yacu. Ni ukuvuga iki rero? Gufata umuheto nico gikorwa ca mbere, ufise inguvu n'umutima wo kwitanga, nico kintu ca mbere co gukora. Ku batabishoboye, ushobora kuba uri umuganga, birakenewe kuzoza kuvura abakomeretse. Ushobora kuba uri umupsikologe, birakenewe kuzoza kuvura ubwonko bw'abasaze kubera ivyo bitangiye ubuzima, ko buriya kuja ku rugamba si ibintu bishobora kugusigura normal. Birakenerwa yuko umuntu afungura ari muri ico gikorwa cyo kwitangira ubuzima, ayo mafaranga arakenewe. Birakenerwa yuko umuntu yambara, birakenerwa yuko ibigwanisho bigugwa. Ivyo vyose ni ibikorwa vyo gukora. Ushobora kuba ufise amahera kugira ukore igikorwa cyo gutabara Uburundi, no gufata ayo mafaranga yawe ukayatanga mu bariko baritangira ubuzima kugira bashobore kuronka ibikoresho. Ushobora kuba uri umuntu afise izindi mpano zo kuvuga imbere ya communauté internationale mu birimi vyinshi. Ifo ko muja hamwe mukagira une commission ishobora kwandika petition, tugashira imbere ya communauté internationale, tukadenonsa ibiriko biraba mu Burundi. Ivyo vyose ni ibikorwa bifasha gutabara igihugu. Donc dutahure yuko twese uko turi, twese ivyo dufise, turi capable yo gushobora gutabara igihugu. Ico nico nshaka yuko muri uno mwanya ngifata ijambo rya mbere, nshaka yuko abarundi batahura. Revolution si kuja gufata ibigwanisho gusa, hariho n'abafasha bafata ibigwanisho. Donc kandi abo nibo bategerezwa kuba benshi. Diaspora irafasha imbere ya communauté internationale, mugabo umugwanyi nawe agafasha kuri tere ku rugamba. Ngarutse rero kuba ari ku rugamba, ntitugende ku rugamba twiyumvira ibiti
tuzoca dufata apre nk'aba basaya bari ku butegetsi ubu bariko baragabangana ibiti kuko bari babivuganye hava twebwe tugende tuzi yuko no gupfa birimwo tuzi yuko dushobora twebwe gupfa abandi bakaja imbere bakabaho tugiye imbere tuzi yuko twitangira ubuzima iyo niyo revolution bari ya vrai ugiye imbere uvuga ngo je ni naheza nanje ndoca nja harya nanje ntangure ndonke uwo siwe dukeneye umuntu azi neza yuko ashobora gutahura ko gupfa birimwo hariho abagwanyi benshi bamaze kwitanga tumenye amakuru yabo hariho abagwanyi benshi bariko bararondera ingene boja muri abo bandi abagwanyi namwe mutanga amakuru ivyo vyose ni ibintu vyo gukora en synergie kugira abarundi n'abarundi kazi twiyamirize CNDD-FDD iri kwizana moko iri kwiteguriho nyabwoko iriko yinjiza abajenosideri mu Burundi aba wazarendo bajya abantu iri kwira generalize ingwano mu Burundi ivyo vyose dutegerezwa kubikora en synergie kugira dutabara igihugu tugira amahoro mbaye ndagereza ngaha peut-être ngandagaruka hanyuma afise ibibazo Ego merci Kagenda ku bantu bariko baratwumviriza kuri respect ndabafitiye nagira ndabasangize ama info de haute importance kuko mwese muri abarundi hama jewe izi space ndazikora pour deux raisons. Ya mbere c'est parce que je crois yuko au-delà du droit de l'expression vous avez le droit d'être informé. C'est votre droit nk'umurundi. Nimba Burundi bwaragiye muri démocratie tutakiri mu ma dictature militaire, vous avez un droit d'être informé. Kuko kwiyexprima sans avoir de l'information, uburiko wiyexprima no ku bintu utazi. Donc muri droit mufise kuba informé, mumenye neza yuko neva ariko arakira aba mercenaires b'abazungu. Nabonye mu marezo sociaux bandika ngo nka bose n'abakolombian, ariko mumenye neza yuko umukongomani avuga igifaransa, umukolombian akavuga ikiespagnol. Je vous laisse deviner quelle est l'armée européenne iri kwiragira traduction n'ababirigi. Bariko bari deploya cane gose mu Burundi kugira ngo bazoje Uvira dans l'idée yo kuzoja ku libera Bukavu, Goma n'ahandi hantu hose M23 yoba yarafasha. Ivyo bintu nk'abarundi twe bizotugira ko ingorane zimwe zidasanzwe. Ivyo bibaye mu gihe hariho abantu twabonye baza mu space imisi ya mbere baradutangaza cane ntitwatahura neza ico bagamije. Ukabona nk'umuntu aje mu space akakubwira ati wubahutse gutumira un membre du Frodebu, ukamubaza uti none ko natumiye umuntu kuko kuri we tous les membres du Frodebu tous aho bava bakagera kuri we bose n'aba génocidaires. Ariko ukamubaza uti ko jewe numvise intahe mwebwe nyene mwashinze pa uwo nyene ariko arabivuga me intahe z'aba rescapés ba kweri, kuko abo bantu baje kubiba ugwanko mu space, abo bantu baje kwita umuntu wese genocidaire bose hajya nta numwe ari rescapé. Aba rescapé bakweri burya sinibijuju. Mugabo ukababaza uti none uvuze yuko aba Frodebu bose ari aba genocidaire, ko twumvise Igitega ibukirasazi hariho umudirektori w'ishuri yatabaye abana arahakwa no gupfa kugira abakize, kandi uwo mudirektori yari mu Frodebu, nawe nyene twoca tumwita genocidaire. Ukazubona il botte en touche nguyo ngo c'est la bavuga gute l'exception qui confirme la règle. Ukabaha izindi exemple nyinshi bakanka kuvyumviriza, ukibaza uti mbega aba bantu bafise ugwanko, bafise ishavu, bafise inzigo canke. Mu nyuma tu découvres qu'ils étaient sur un calcul politique. Niyo calcul politique ndaza kuyibabwira. Mugabo reka tubandanye nk'abarundi, tubandanye réflexion yacu. Donc umuntu arakubwiye ati wowe bahutse gutumira umufrode wu, oh là là, quel crime tu as commis. Ukagerageza kumurezona kuko buzi uti quand même n'umuntu raisonnable yize. Ntashobora kwibaza yuko abafrode bose aho bava bakagera ari abantu babi. Urumva? Bose.
kuri biya nabashiriye ko 0,3% de la population ihisemwo gutera akaduruvayo karahaba, ihisemwo gukiza turakira. Uwundi munsi akakubwira aba FNL bose aho bava bakagera bose n'aba genocidaire, ukamubwira uti mugabo muri 2015 je nariboneye n'amaso yanje aba FNL bakiza abana b'abatutsi bagira bicwe na Adolphe na Kazungu n'ijya groupe yabo, naravyiboneye n'amaso yanje babatorokesha. None nabo nyene tubita aba genocidaire ngoya vyakabaye kera agaca kubwira ngo n'abadede ngo bose aho bava bakagera, kavuga uti muta basi tubwire ko nk'abahutu bifate sens. Urumva ureke kuzuragiriza abantu bose kuko n'abadede turaza bakijije abantu, n'abadede nabo nyene muri benshi mu batanga makuru kwa Pacifique canke handi hantu nka bose dayori n'abadede kuko nibo bonyene bafise access kuri ayo makuru. Abo bantu bo twemeza gute ko bose bashaka kwicana? Igihe ntuze Reverien yahamagara abantu muri programme Kora, Reverien agahamagarira abantu kwica abantu ko batabikoze, iyo babikora hari numwe yariko basigaye ngoya okay ukihorera ukabumviriza. Rega bahejeje Frodebu FNL DD baciye basimbira no kuri Maggie Maison Shalom ngo nawe nyene habo, baca basimbira no kuri Pierre Claver Mbonima ngo nawe nyene ngo n'umugenocidere ngo nzidaye nyene aba. Ukibaza uti none aba bantu programme yabo ni gutega nani? Igihugu cose ni genocidaire ngo na Pacifique ngo akorana na DD ngo nanaka we Jo attends Pacifique télé renaissance ngo muhozi we ko babaye benshi gamuta. Donc twagerageje kugusigurira yuko abafrodi bose atari aba genocidaire, turagerageza kugusigurira yuko abadede bose atari aba genocidaire, turagerageza kugusigurira ko FNL bose aho bava bakagera atari aba genocidaire, kuko mu Burundi winjira mu mugambwe hari umugambwe numwe wigera urokrita uvuga ngo nimuze mwese twica abantu ika bose barokrita bavuga reka muze tuhazobi iyi programme et peut-être umugambwe ugatwagwa n'umuntu w'ikigaba akabakoresha ubugaba, ariko nigisigura ko abo bantu bose aho bava bakagera igihugu cose kirimo aba genocidaire. Kuri ivyo bakaca basimbira no kuri Pacifique gurumva ngo zijya manifestation ngo kwari kurungika ngo abana ngo kugira bapfe Jo ngo kandi ngo nasinduhije ngo na Rede Tabara ngo ni kugira bica abantu okay ngo nanaka. Donc au fait tuvyoroshe igihugu cose ni kite kitari kite ni genocidaire, kiretse mwebwe gusa ako kagwi kanyu. Abasigaye bose mu gihugu mwabise aba genocidaire. Quelque part hari ikintu mushaka guteza imbere. Imisi ya mbere kuko twari twaramenye ko arimwe muri bo aba infiltre bakorera DD, mugabo kavuga uti bose nabo nyene muri iyo groupe yabo bose abo baba bakagera nibo baba bakorera DD. Hari abavyemera, hari abibaza ko ari byo abakorera DD. Jewe nararungitse liste yabo ku bantu bakenewe, ku barundi nzi bari sérieux bashobora kuzokingira hagize ikiba. Mugabo nkavuga nti none ijya groupe yindi sigaye itari kwikorera DD ariko iriko yita murundi wese utari umugenocidere umukite rero apparemment n'umututsi qui aurait collaboré avec des génocidaires canke uwo mututsi yoca b'umuhutu hoho rero kuri bo waravutse umuhutu ibara rero riraguye. Urumva ndavuga nti aba bantu none programme yabo ni gute? Kumbe abo bantu bose point commun ni imwe gusa, bava muri Amerique du Nord, kiretse abatipe babiri barimo muri bo bava Australie bavukana, mais abasigaye bose bivira Canada na Etats-Unis. Iyo ni point commun ya mbere. Iya kabiri bariko bayaga umuntu umwe gusa, umuntu umwe yohava dutwara twese iki gihugu c'abantu 13 millions. Uwo muntu umwe yatumye twese dutukwa bose babambika ibara. Uwo muntu yatumye Maggie Maison Shalom bamwita genocidaire. Uwo muntu yatumye Muhozi yitwa genocidaire. Uwo muntu yatumye igihugu gihagarara. Uwo muntu ni ndega bagabo. Rero je ndamutse
nararungitse izina ryiwe mu barundi biteka amenye donc umuntu wese yatutswe kubw'uwo muntu uwo muntu arazi ko ndamuzi donc mumenye neza yuko uwatutswe wese nimba nawe waratutswe nabo bantu uze kunyandikira ndakubwire ça profiter à qui je vais te donner le nom de cette personne qui veut diriger le Burundi yatumye twese twokwitwa génocidaire kugira we wenyene abari wazahambaye en plus ukibaza uti none aba bantu 2015 muri abagénocidaire ah bon namwe mugira icyo mushoboye ngaha aya nyenyenye ukabona baguma bensista kuri 93 yonyene donc uwapfuye wenyene bamuhoye ubutsa n'uwo muri 93 abasigaye bose nibanya gupfa ukababwira uti none bagabo aya majambo mwama muvuga ko azohava kwegera abatutsi basigaye mu Burundi bo muri 2025 bagapfa ntuze reveri yakabica yitwaje amajambo muri ko muravuga ukabona neza yuko ils n'en ont rien à foutre yabazopfu no musi ils n'en ont rien à foutre yabapfuye muri 2015 ils n'en ont rien à foutre yabariko baricwa na dede muri kino gihe baguma biyagira 93 ukibaza igituma en fait tu te rends compte yuko ils sont pires que les Dédés. Nta rukundo rurimwo nubwo bapfuye muri 93 ntibabakunda kuko nababwiye ko kajya kagwi kose nta numwe ari rescapé by'ukuri hari haba rescapé bane canke batanu bakweri mais nabo nyene qui n'ont pas un discours aussi radical, aussi bête, aussi clivant, aussi méchant envers toute une ethnie, envers tout un groupe de gens et ka barabesha ça va rescapé. Donc ico iyo etape twari twayivuyemo yuko atarabariscape ariko kibazo uti none donc non seulement bari prêt gukwegera akarambaraye mu gihugu ku muntu ari mu Burundi uno musi bari prêt no gucafuza umuntu yirukanwe na Dede ari muri exil umuntu Dede yatuririye radio bari prêt kumumenasa bamubeshera ibintu bitabaho ku isi. Ces gens-là sont prêts à tout pour arriver au pouvoir. Rero igituma bakunda kwensista kuri 93 ni kugira byegereza abanyarwanda bibaza yuko fait les services secrets rwandais sont bêtes ko zitazi kugira la différence des choses ko bagenda bababwira ngo 93 kugira bace bakina kuri uwo mubabaro abanyarwanda bahuye nabo muri 94 bace baronka izo mfashanyo. Abo bantu birigwa mu banyamurenge ngo Rede Tabara nimbi. Mais attends. Rede Tabara nimbi. Mais n'abanyamurenge bonyene barakubwira ko ivya Rede Tabara vyatanguye Nyamusaraba agiye kurondera nkuru nziza akazana ikintu bita P5 bitangura kurambarara ngaho. Nabo nyene barabizi. Mais ugasanga ofete niba ariko begera umunyamurenge kubera bamukunda. Bariko begera umunyamurenge kugira bajuwe kuri douleur afise y'ivyo yahuye navyo. Nkuko begera umuntu wo muri 93 kugira bajuwe kuri douleur afise y'ivyo yahuye navyo. Nkuko begera umunyarwanda kugira bakore mu gikomere bamumanipule bakoresheje ivyo yahuye navyo. Ivyo bintu biragayitse, vraiment biragayitse. Donc rero barundi kazi muhumure jere nodi muzokwame mu mparura mu bantu bagwanya imihimbiri nk'iyo. Donc uwo bakorera naramutanze mu barundi bose bijambo kuko ikindi nibagiye kubabwira igituma bahora bataka Pacifique bakataka Magi bakataka Pierre Claver Mbonimpa s'il vous plaît umuntu yahora afasha aba prisonnier yafashije aba jeune benshi muri 2015 gutoroka bagakira ubuzima ntibanapfe urumva igituma bariko baraponda abo bantu bose c'est parce que c'était des gens qui sont présidentiables. C'est des gens naho batoba bari présidentiables canke badashaka ubutegetsi n'abantu bafise ijambo igihe Burundi bwobohowe n'abantu boshobora guseruka bagasubiza iteka igihugu. Ils étaient en train d'écarter quiconque aseruka mu gihugu. Et ça c'est pas une attaque contre Magui, c'est pas une attaque contre Pacifique, c'est pas une attaque contre Pierre Claver Mbonimpa, c'est une attaque contre l'espoir et l'avenir même d'un pays. Kuko les seuls piliers moraux d'office, les seuls piliers z'abantu bashigikiye ubuntu nabo nyene bariko barabacafuza babakasa babita ngo nabakite ngo nabagenocidere.
s'il vous plaît, s'il vous plaît, uriko wita Magui Maison Shalom génocidaire? Uriko wita Pierre Claver Mbonimpa génocidaire? Muhozi bamutuririye televiziyo yiwe, uriko mwita génocidaire? Mwabantu mwe atandero mufise. Rero abo bantu atandero bafise bamenye ko ujya mu shefu wabo izina ryiwe nararitanze kwa Magui, kwa Muhozi, ku bantu bose batutse. Chief wanyarazwi mubimenye. Ubwo buje ba mukina kugira mwe carte abantu namwe muzoba ekarte. Mubimenye neza. Nuko. Rero tutaraja kure kubashaka gufata ijambo je nagize introduction kuko ivyo byose ndiko ndabibabwira kubera iki. D'ailleurs tugarutse ku bintu byo kugwana. Je ngira ndabahe sokre. Bon sina sokre. Ngira ndababwire ukuntu ibintu bimeze canke byifasha. Mumenye ikintu kimwe. Mot d'ordre muri kino gihe. Mubika ayo mahera yanyu mushaka guterera. S'il vous plaît muyabike kiretse ufise umugenzi vyakwere wewe nyene mu mutima wawe uzi ari kuri terrain. Ukaba ubizi udakekeranya. Aho uzoyatange. Ariko pour l'instant mwibike. Ariko mukumva haravuze urusase rwa mbere. Muzoce mutangura gukontribuer. Ivyo nivyo jewe renoti ndababwiye. Mubika ayo mahera mukumva haravuze urusase, libération iratanguye, pam pam pam, atari ibintu vy'iki aventurier, là vous allez commencer à contribuer. Mais pour l'instant, ni mwibike. Mugabo non plus ntiwibike bêtement, hari umugenzi wawe muzinanye, uzi neza, udakekeranya, s'il te plaît, mufashe. Ntumureke apfe. Urumva? Mufashe, muterere, mube hafi. Urumva? So, nuko ibintu vyifashe, donc muri rya groupe hari abantu bakorera Dede. Nabo barazwi. Liste zabo narazitanze. Hama hari abantu bibigurugu bibigaba bibidebire mu mutwe. Baba extremiste. Nabo nyene uwo bakorera. Donc bashaka gushira imbere nawe naramurutanze. Voilà. Iyo mbwa niyo bayibaza yuko bose bazocafura kiretsewe nawe tuzopingane. Bakabandanya bidebire vyabo. Nzomushira ngaha ku mugaragaro twese ngaha muri space tumenye ninde. Twemeranye. Sivyo? Nuko rero. Allez. Bon, kagenda ijambo ni gwawe. Ego urakoze cyane Renord. Je ndashaka d'abord uyo jewe le débile nanje je ne perds pas mon temps avec ces gens là. Oya guteza kukwandikira izina ry'uwo muntu. Reka nubundi ari gwe. Ndamuzire. Ndazi kumubuzi nico gituma kuko narabigiye Chimamanda. Chimamanda arabizi namubwiye gutelefone abikubwire. Urumva ni bon. Kandi uwo muntu akabandanya yaba wewe yaba bacimamanda abarundi bose bijambo bakingi tuzoca dutangura kumwatsa. Ni ibintu simple. Ujya mugabo nabonye menga tout simplement ari muri science fiction sinzi ibyarimo. Mugabo Casorano tienne je vais pas perdre mon temps avec des débiles comme ça. Ico je shaka kugaruka ko ni kintu watanguriye ko kijanye na contribution y'ababirigi bariko barakora ibintu bijanye na translation hagati yabo ba Colombia n'abakongomani na impact uburundi buzogigwako kuri ico gikorwa. Le fait yuko twebwe mu Burundi turiko turakira amadeshe y'abarevolution y'abagenocidere tukaca twakira n'ababirigi b'abakoloni deja kuva kera ari bo nyene les introducteurs biyo divida impera y'amoko bazanye mu bakadupima amazuru bakatugabura mu migwi bakatwigisha kwicana abo nyene bariko baragaruka mu Burundi kuri jewe ico ni kintu abarundi bategerezwa kumenya yuko kazoza kacu kariko karategurwa nabi cyane kuko turiko twemera abicanyi mu gihugu cacu. Ibi bintu ni bintu bizogira impact kuri future y'u Burundi aho tuzosanga abariko baricwa kubera par exemple Rwanda ruriko rurahiga intera hamwe canke kubera M23 iriko iragwanira agateka kabo gushika naho bakurikirana abariko barabica mu Burundi. Abazoba bariko barapfa abazoba bariko barahwera kubera ivyo bintu n'abarundi excusez-moi n'abarundi kazi. Ifo ko dutahura yuko les conséquences z'ingwano izo biriko irabageneralize mu Burundi izo biriko yica abarundi n'abarundi kazi. Ivyo rero dutegerezwa kubidenonsa ni kintu dutegerezwa gukora tukadenonsa tukavuga kandi tugashimangira yuko nous ne sommes pas du tout d'accord ko mu Burundi haba presence y'intera hamwe ko mu Burundi haba presence y'aba wazarendo ko mu Burundi haba presence y'igisoda c'ababirigi ko mu Burundi haba presence y'igisoda c'abakongomani ca FARDC.
kuko ivyo vyose bidukwegera ko M23 yinjira mu Burundi, ku Rwanda rwinjira mu Burundi. Ivyo vyose ni ibintu bizotuma abarundi bo bapfa, kandi bishwe n'izo nterahamwe nyene baca baza kwagiriza abantu ngo eherabi ivy'abandi baheje gukora, kandi aribo baheje kubikora. Ico ni ikintu kiri très important, abarundi twumve yuko consequences zizoga kuri twebwe. Murakoze cyane. Ego nuko ngira nshiremo akazi k'iminota 5 kugira abantu babe barasaba amajambo baduge bagire ico bashikirije. Uno musi ni free mic, donc mwese murafise ijambo ryo kuvuga ico mwomenya co nkuko navyanditse imbere yo gutangura iyi space. Igihugu burya kugira kibe sauvé gikenera 0,3% de la population bimobiliza. Nta kundi nuko muri kino gihugu kimerewe nabi, umwe wese yimobiliza uko ashoboye. Je ndiko ndimobiliza, ndiko ndagira aya ma space, ndiko ndagerageza aussi kwihonsenya ku bantu bariko barica igihugu mu buryo bumwe canke ubundi babigira nkana, kumenya aussi ayo ma info de très haute qualité, kumenya uti en fait il y a Blackwater bazanya ba colombiens mais les interprètes sont quand même belges et c'est triste. Kumenya aussi yuko écoute M23 murayizi, aba barundi bariko barinjira muri Congo niba bataka bobo baja kuzimya umuriro aho uvuye, et malheureusement umuriro uvuye iwacu bazoja kuwuzimya iwacu. Jewe sincèrement si vous voulez umuntu wese akubita ikofu mu DDG ni bon, donc dede ikubiswa makofi na M23 nzokoma mashi. Mugabe ikibabaje nuko nzi neza yuko abadede bazoca birara mu bantu barare barabatema baryohewe n'umutima mwiza ngo ntibo kwipfana nkuko vyabaye mu Rwanda muri 94 igihe Havyarimana nariwe bariko barakubitwa baca birara mu bantu bica umuriyoni w'abantu. Ubu rero turi muri 2025 haheze 31 ans. Je namwe histoire turayizi, kandi ntimuvuge ngo ntaco mushoboye, ndisuyo yuko mugishoboye. Yaba jewe yaba mwebwe turi benshi tugakora, tuzotuma abadede batuvako, kandi batuvako batarinze kwica abantu miliyoni. Ico kintu nico dukwiye kwiyumvirako, kandi nico dukwiye no gusengera. Yuko hari abantu bavuga ngo on fait pas des omelettes sans casser les œufs, ariko reka dusenge ayo magi bazokasa ntazobara bacu bariko baricwa nabo badede, kuko banse kuva ku butegetsi batwara nabi, batwara uzawumva ngo ujya mudamu ngo yambaye ngo isaha ya $50,000. $50,000, wow, 400 millions de francs ku mufugu, donc ku kuboko kwiwe. Ejo bundi numvise ngo umuganga ngo ntahembwa na miliyoni y'amarundi. Ivyo bintu bikaba biteye isoni ya mbere ibaho ku isi. Donc voilà, nimwitinye, karibu, vous avez l'occasion de vous exprimer. Hari abantu bariko baranyandikira ngo ujya muntu wari kuravuga ninde. Écoute, jewe ufise preuve yuko bakwise kite canke bakwise génocidaire, nukuri ku Imana ucunyandikira inbox kuri WhatsApp ndamukubwira, ni ibintu bisanzwe cyane. Okay, reka menda shiramo akaziki tube turanwa mate hama tuce tubandanya space nuko. Ariko ako kazi Ouais, kiturakarindiriye. nagira nashizemwo pardon, ndabibonye bunyene ko atamikoro ariko. Renold, none mikro kumenga Oui. niyegereye cyane. Ah, ni bon.
sinzi no uwo muziki namba uriko uravuga ndawumvira kure jewe Ok, bon, reka ndawukase après tout, écoute. Inge nandikire umugenzi ariko arambaza Munegero wariwe kuko il faut ko bamenya igituma abantu bariko baratukwa, c'est au profit de qui? Voilà. Voilà. Rega burya birababaza gukubitwa amatake utazi naho bivuye. Utazi uti basi none bariko bakorera Ndegamuta. twaramumenye Oya wenda azi kumuzi ni bon. Ash. Natanze inyishu ku mugenzi. Voilà. Voilà, naguhaye na co-host. Ego, kandi bon, ukaba warabablotse ntaco Jenny bon. Ko bayakunda kwidoga. Ntuhe mintuze co-host abantu bablotse. Nimba warabablotse nuko hari impamvu. Ego ziriho kabisa. Attends, ndabona Mutama Mukasi kandi muri jambo nawe nyene. Hop. Mwana nwengeje. Ati nkunda ukuntu bahonda accordingly. Accordingly, dans la place. Nuko nyene nuko bamenagura. Okay, bwana Mukasi karibu nabaye ijambo. Urakoze niho njinjira sinumvise na sujet nahisomye mugabo. Okay, sujet ni narigomba aho mugeze. Okay. Aho tugeze nyene naha nyene igihugu kigeze, aho dutwawe nk'ibintu vy'ibigugu, abarundi bakena neva kababwira ngo muvyironderere ngo je ngo ndafise ngo njya file misi yose yamavuga ibintu vy'inyama, inyama yariye, ahejeje kwiba amatora akaca avuga ko izo nyama atazozisangira, nyene igisambo. Urumva? Hama muri ico gihe ukacuronka abantu biyita ngo opposition ariko si opposition. D'ailleurs ntagira umuntu azosubira kumbwira ngo opposition mu Burundi yarashwanye. Opposition ntiyashwanye. Kuko bajya abantu ntibari muri opposition. Ntitubazi. Je suis désolé. Mukaba mubazi ikintu baba barakoze gifise akamaro ku Barundi. Prima mu nyandikire uti naka namubonye nani yasoroye mu kabari. Nico conyene tukimenye. Urumva gusorora gusa. Donc tuza tubona abantu gutyo bavyutse batuka abantu bose, batukana cane. Urumva? Kandi usanga bava ngaho iwanyu muri Canada, abandi Amerika n'abandi gutyo babiri muri Australia. Batukana kavuga uti muta. None iki gihugu muri ko mupfike. Bon mu nyuma on a compris barafisaga novuga gute akagambwe badashaka ko déclarer officiellement, mais la personne a licence kuzobatwara naramumenye. Donc nimba waratutswe kuri kite nawe uze kunyandikira inbox ndaza kukubwira iryo zina mugabo nibaza ko nawe usanzwe umuzi. Tubandanye. Donc ubwanyu bwana Mukasi umuntu yokora iki uri umurundi w'umutima wokora iki kugira iyi situation tuyivemo? Ko tuzi ko kugira situation y'igihugu ihinduke bisaba ko abantu batarenga 0,3% bahaguruka. Mwumva vyogenda gute? Vyogenda nkuko muri ko muragira rega je namafata les principes de base batwigishije. Urabona la société qui a prospéré ni ya Église catholique chrétienne bakubwira ngo au commencement était le verbe, hanyuma le verbe ihinduka ija mu bikorwa ija mu bantu. No gutangura kubivuga ko twemera ko d'abord twemere ko turi abarundi, de twemere gutambutsa iyo identité kuko ibisigaye byose yani ubu inzobe yirabura izuru komsa hariho n'abandi bari mu bindi bihugu bafise amazuru nkayo bafise iki mugabo ntidusangiye le même défi. Ico ni cyambere. Icya kabiri rero bon jewe simpagarara kuri Neva n'abandi. Neva ni yaba afise appétit nziza c'est bien tuzokora arye mugabo ico dupfa essentiellement kandi ko Neva ari mu bisi ntibaca bakunda Burundi nécessairement mugabo ico dupfa na Neva nico twapfuye n'abandi imbere yaho nico tuzopfa n'abandi bazoza mu nyuma nuko hariho
ideoloji zo kuvangura abarundi gushika aho bavuga ko hariho abantu badakwiye kubaho ku isi ndetse mu Burundi gusa meme dans la region. Ico ntituzopfa tucumvikanye ko kandi ico turashobora kukigwanya alors que kugwanya ubwoko kugwanya iki bidashoboka. Ico ni ca kabiri. Ica gatatu rero abafise umutima uhuha bavuga ngo ntibazi ingene bigenda hariho de normes zimaze gushirwaho au niveau Burundi hariho amasezerano y'ubumwe au niveau regional hariho icyo kwihaniza par les accords de Lusaka n'ibiro droit international hariho de modèle Rwanda Congo Afrique du Sud l'apartheid kuko il faut interdire quelque nta gihugu nta société ishobora kubaho itagiramwo indahiro c'est impossible. Ejo bundi hariyo amafoto nabonye asirikira hajya haruguru y'Ubujumbura bariko barotsa abantu vous vous rendez compte abantu bahagaze baraba ngo baramuturiye ngo hewe kabisa abantu bariko bararaba vous vous rendez compte ico gihugu aho singiye kubaza ubwoko bw'uwo muntu mugabo umuntu bariko baramuturira mu Burundi sous un régime yiyita ngo ni démocratique iherutse mu matora je ne sais quoi bon ico ni kimwe rero. Icya kabiri ni ibintu bya opposition généralement opposition muri politique il faut kuba wemeye l'alternance mwana ushobora kugira l'alternance ngo uvuge ngo tugiye muri competition ngo bon Paris Saint-Germain irakina na Real uvuga uti arantsinze next time nawe nzomutsinda mugabo muri ko mukina football mwese nimwaba mwese muri ko mukina muri terrain mukinira ivyo vy'amoko vya racisme vy'ihonyabwoko bamwe bakubwira ngo ni demokarasi uwo ndavuga ati yego nuje no mu matora nta opposition irimwo kuko ntiba muri ko mukina bimwe. Par contre hariho abarundi bashobora kuvuga ati turi hanze intwaro kurya abarwa gasore bavuze ati turi hanze intwaro y'igikoloni bakanabwira hari uwa Clermont bagatora ibwirizwa shingiro après les élections bati il n'y a pas de race au Burundi ni article 6 de la constitution de l'indépendance yagiye muri OUA no muri Nations Unies niho byanditse ayindi rajayo muri ico gihe muremera risk sivyo kuvuga ngo bazompemba canke bazondaba nabi canke bazomvuga uri kuvuga abatukwa bagututse bene abo bagututse c'est que vous êtes en train de bien faire nibijya bita l'hommage du vice à la vertu baba uba wakoze ahababaza bandanye ukora aho nyene bone mukasi none ndababaze ku bwanyu nivyo iyo umuntu agututse nivyo antuka igiti niba gitera amabuye iyo kidafise ivyamwa c'est vrai nico gituma batatse Pacifique bataka Magi bataka uwo wese kige presidentiable uwo muntu wese qui peut kuzoronka ijambo mu gihugu kandi abo bantu bamwatatse bamubona nk'umwansi nk'uko Dede ibona Pacifique nk'umwansi kuko bazi ko abanyagihugu bamufitiye icizere. Abo bantu batatse Magi bamwataka nk'umwansi nk'uko Dede yataka Magi nk'umwansi kubera abanyagihugu babafitiye icizere kimwe na Mbonimpa n'abandi bantu bose. None abo bantu bashaka kwipositiona bitwaje imibabaro y'abatutsi bapfuye muri 93 n'abarokotse tukaba tubizi neza yuko bobo batanarokotse ko atani kibiriti cabaciye akote ko atani umupanga bigeze babona mu buzima bwabo bakaba bariko barenstrumentaliza umubabaro w'abanyagihugu hamwe na novuga gute nishaka abarundi dufise hamwe no kwisonera dufise iyo umuntu avuze ngo yarishwe yararokotse uco usanga twamwumvirije tukibaza ko ari byo udashobora no guhometa en cause ivyo ariko aravuga munyu mugasanga n'umubeshi ariko arenstrumentaliza umubabaro w'abarundi umubabaro w'abanyamurenge umubabaro w'abanyarwanda iyo soif du pouvoir yabo bantu bo muri opposition qui ne recule devant rien mwe muyisigura gute? Bon ubwa mbere bwogo sinzi ko hari umuntu atarokotse aujourd'hui twese twitwa ko twarokotse abari mu Burundi bose oya twese twarabuze ariko twese ntitwarokotse il faut dire la vérité bajya abantu nta muntu yariko arabakurikira afise umupanga ariko baraje baratubesha aba rescapé ba kweri nta gwanko bafise ndamaze kubabona bipfuza ko Burundi bukira ntibagiriza toute une ethnie zengorane mfise ntiraho barashobora kuba bararokotse no harira umuntu ahubwo ati nararokotse ivyo sindabiharira mugabo
ico nshobora guharira ni kuri ibi vya Pacifique oya kwa ninahazwe. meme iyo umuntu abeshe akakubwira ati none Antoine araha ugasanga sivyo kameme ico ni kinyoma ifo si gushira ibintu aho biri osi yararokotse navuze nti jewe abarokotse nzi bakweri bamaze kugira amatemonyage kandi amatemonyage yabo yemewe n'amategeko me azwi rujya gwanko extreme ntago bafise kumenga hari abantu bashaka kwinstrumentaliza ibyabaye Oya reka bashaka kugukoresha kugira batuka abandi hariho des ideologies zibandanije utarokotse ni future victime canke azorokoka demain ou après demain agizimana. Donc ego urashobora oya kubona okay mukasi ndababazi jewe kubganje nararokotse 2015 ego kazungu ntiyamfashe ngo nzirikanye ice canke ndase ariko harabambwiye ati utagiye mu minsi ibiri iri imbere nta kundi tuzokurira ne ubutaro ibyo je ndavyita kurokoka ariko sindiko nita umuhutu wese ngo n'umugenosideri sindiko mvuga ngo mudede wese n'umugenosideri kuko nabanterefonye baranyibira ibanga barabadede bajya abantu ba super tutsi mwe mubabona gute kuko ubu twaramenye uwo bakorera kandi ndazi ko nawe umuzi ariko we banzingiritse nibazako abadede n'abahutu c'est différent abadede ikintu kigumije umuntu muri CNDD ndagishira ko hariko kabaza kuko le CNDD quand même n'est pas une organisation politique c'est une organisation criminelle ivyo jewe ndashobora kubiprovana devant n'importe quel juge dans le monde ivy'ubuhutu rero n'ikindi kintu kwanka abahutu ni kimwe no kwanka abatutsi ni ingwara ya racisme ishobora kuvamwo ihonyabwoko abo rero racisme sindaba ngo n'abatutsi canke n'abahutu numviriza ivyo bavuga yego tout simplement ariko icyo nashaka kuvuga ni iki Pacifique ninahazwe bijya bintu akora turabikeneye pour documenter kugira ngo tumenye ibyabaye none tuzovuga ngo abarundi barapfuye baraturubitswe baragize kajya kazi Pacifique atagakoze kameme ku bwanyu bwana mukasi bajya abantu bita Pacifique bakamwita ngo akorana n'abadede ngo ajejwe ngo guharura ngo imivyimba ngo akazi kiwe ngo hajya ngo bari mwidiri tukaba tubizi ko yahunze ko yahatswe gupfa ko bari bamwandikiye vraiment asha urupfu rubishe nk'umuntu ahagarara yicaye muri Canada akavuga amajambo nkayo tuzi neza abantu yakijije ukuntu bangana ariko uwo muntu akaca avuga yuko ariko akorera abatutsi bo mu Burundi ariko kamenga yaba abatutsi bo muri 2015 yaba buno musi yaba bajyari kubwiwe hakonta abo muri 93 gusa iyo manipulation muyisigura gute ne abari manipulation ya marimbi il faut pas manipuler l'opinion à partir des cadavres non mugabo Pacifique ntaburanira abatutsi ntanaburanira aburanira abantu je crois vraiment aburanira abantu jewe nanje ndemera ko aburanira abantu je ndababajije ikibazo abo bantu bamugwanya bavuga ngo ajejwe ngo guharura ibiziga kuko abo bantu kuri jewe n'imihimbiri abo bantu babivuga n'imihimbiri ifoto n'icyo izina hori dans le monde entier on sait comment ça se passe les meilleurs ouvriers on les maltraite kugira ngo bamuhoreke hari umuntu wumva Pacifique yakubise ikofe canke yishe no bon hari ibyo twama dupfa ndamugira nti ongereza gatoyi kame uvuge ko niho nyabwoko ari ribi bon vraiment mugabo ivyo akora biradufasha siho nyabwoko gusa ikintu cyose cyitwa violation des droits humains turakeneye kumenya ko kiriko kiraba mu Burundi tumenye ico tuzokwirinda ejo na hirya y'ejo hariho ibintu hajya uvuga uti iki kintu kirazira ntikizosubire none tuzovuga ngo harabaye ibi n'ibi tugira imana hariho ababidokumenta Pacifique harimo kandi abikora neza aranaburanira abantu hajya intwari kubwira ngo abarundi bari ngo umutekano ntangere ngo ni Eden iyo Pacifique atabariho hatwego turi mu mahanga twobimenye gute nawe nyine nahari cyangwa Pacifique yahunze amahoro n'umutekano none kubwanyu nakaye kajambo mwobwira abo bantu baba bashaka kumuca intege no kumutesha ijambo mu bantu abo bantu baba bashaka ko kumutera icyeyi mwe mu bafitiye akaye kajambo ni ntumva nibamuve ko vraiment reka ndabivuge brutalement nibamuve ko nibamureke ivyo nihaba hari ivyo Pacifique ariko arakora ubu canke adashoboye
nibabikore mugabo bamureke icyo ariko arakora abarundi baragishima ivyo tumusaba kongereza ko turabimusaba atabishoboye tuzovuga tuti ni intege nke canke abandi babikore mugabo nta kamaro ko umva papa c'est notre cadre ngo pacifique no ari harya kandi ivyo akora ntuzobimuza ngo nuko wavuze ngo ntiyakoze wowe ivyo ushaka maintenant ivyo wifuza ko pacifique kuko pacifique ntariko arashomera ntabuze ivyo akora ivyo bindi rero babo bandi bifuza ko yokoze atariko arakora ntibabikore ingorane iri hehe mugabo bareke gutukana pacifique kameme mu bamenje twoshira imbere nibaza ko atazi imbere mu bamenje mu Burundi Asha baramushira imbere bagashira imbere Maggie Maison Shalom bagashira imbere uwo murundi wese yoba afise ijambo mu bantu bashira imbere umurundi wese ari presidentiable bashaka kwekarta quiconque est présidentiable kugira baronke igiti bicare baronke ivyubahiro baba ba ministre baba abantu bahambaye c'est grave none Maggie abaye president ujya wa Prodehash atabaye president Pacifique atabaye president oya Maggie yifitiye n'amahera nibaza akwiye vraiment neva zorinda apfa yiba Maggie wewe azokwama yakigwa mu ba prince n'ibiki nibaza ko abo bantu bashaka kwekarta ba Maggie na ba Pacifique kugira baje kwicara kuri rya ntebe ya Neva je numva no bahanura kubireka kuko après tout namaze gutanga amazina yabo ku bantu batutswe erega sasa ndo model hariho amenye sa profiter yaki voilà tugeze muri iyi misi hariho de model abarundi badashaka ku abantu bamwese abarundi hariho de model de réussite sociale badashaka kumva ni nka kurya uzurabe bari dani wewe uvuga ngo bakorera CNDD idini babivuga mugabo cyane hariho abakorera CNDD FDD bazwi neza bari documenté hariho abandi babikora kugira bazo instrumentaliser umubabaro abanyarwanda bahuye nawo muri 94 kugira babafashe gutaha instrumentaliser umubabaro w'abanyamurenge instrumentaliser n'umubabaro w'abatutsi bo muri Nord Kivu babikora kugira instrumentaliser ntibabikora kuko bavyemera kugira bafasha abantu oya hariho babikora inconsciemment batazi ko bariko barabikora kwaho wundi babandi bakubwira ngo bo kwa Voltaire nsize ko ari Voltaire canke wundi yandika byandi bamwe bagira ngo la prose sans le savoir mais urumva intwaro y'u Burundi iri kwiragwanya urwa bafiki bapfa n'u Rwanda ko gwahagaritse ihonyabwoko me abarundi bafiki na Maggie kwarera imfuvyi kwareza imfuvyi z'abarundi ivyo mpopfa n'umuntu areza imfuvyi mu Burundi mwo bipfa gute mais vous ne pouvez pas cracher sur la main qui vous nourrit la main qui kuvugira Maggie nta kintu ndumva yavuze kikosa kibi avugira abarundi ashobora mutuka ngo numukite ngo ari muri kite ico gikite rero ngo nite y'abantu ngo qu'ils vont détruire ngo abo bantu ngo ils vont ngo sinzi rero détruire nimba ari nutuwe plus nini ibintu bavuga gutyo ku mugaragaro ngo il faut détruire le kit il faut ngo kubagwanya OK les amis vraiment allez-y nuko ikiza nuko ibuye ryaserutse ntiriba rikicisha isuka nibaze ko ari ikintu bazosubira ingorane dufite mu Burundi niyo bari Maggie hariho abandi bantu bari ku murongo ndabasabe gato murabe tuze guhereza n'ijambo abandi muzamukoze ego bamukase mu gushikiriza icyumviro cyanyu reka mpeze mvuga yuko niyo ingorane dufite mu Burundi ari Maggie canke Pacifique igihugu kiratekanye gira amahoro merci gisigura yuko bajya abantu bama bagwanya Maggie Pacifique Mbonimpa n'abana ba Muhozi antuka ntibariko bagwanira igihugu ego bariko bagwanira poste zabo ego ubundi muntu yari yasavye ijambo hakiri kare yari professeur Terimbere karibu murakoze Reno murakoze kandi gusubira kudukoranya afite nagira nshigikire mu kasi byaheje kuvuga afite abarundi turafise ingeso bashaka niyubwira ko bisigaye bino mu mico yacu yo kugwanya umuntu wese novuga ariko akora ikintu kiboneka nubona nk'ubuga Reno wo ukoranya abantu bangana gutya tukadiskita ku bintu bya changement canke vyiki kandi tukakwitaba kandi
nk'ubu hariho abantu bariko bapanga ingene bazokuvunagura. Ivyo rero je niyumvira ko ndakubwiza ukuri, je nanje nakuriye i Bujumbura, ubwo ndibuka ngiye muri vakansi iwacu hajya mu Mugamba, wasanga no kwa onkre canke sogokuru w'umu onkre sinzi udashobora no kuja gusaba y'amazi. Inyana y'inka ivutse igapfa yishwe n'ingwara atera canke umwana agapfa ahantu ntibabura uwo bamwagiriza. Afite hari ibintu by'inzanko vy'amashari vy'imitima mibi biri mu bantu, je sinzi ivyo bintu iyo twabikuye vraiment si ni ibintu biri terrible en fait. Umva no muri ayo ma histoire yose ibi muri ko duhejeje kuganira canke mwari ko muraganira, je sinzi vraiment igituma abantu bashobora kwanka iciza gushika nke bagisenya. None nka Pacifique ivyo akora, je nimvira nuwo bayanka urukwavu aremera ko ruzi kwiruka. Magi yagiye kubaka ibitara, kubaka amashuri, akagira iki, ico bakoze barabibomoye. Hari ikintu afite umukasa yeje kuvuga ati umuntu ariko akora iciza ukabona ushobora gukora iciza kirengako, genda ugiteka impande y'icyo ciza uwo wundi yagize. Nk'ubu iyo bagenda bakubaka ibindi bitaro, bakubaka ayandi mashuri, bakakonkiransa Magi, bakagenda nabo kurondera ayo maede à gauche à droite, nabo bagateza imbere iwabo nk'uko Magi yari karabikora. Ikibazo kiri hehe? Afeta akabuye kose, inzu ntiyubakwa n'ibuye rimwe, yubakwa n'utubuye twinshi. Ugiye ugakuramo kamwe uba uri kurayafeblisa en fait. Ureka ngaruke kuri opposition nayo. En fait, opposition mu Burundi comme tel, en fait kuva dans les années, je pense 2005 canke iki, yarabaye très affaibli en fait. Twashiye tuja mu bintu vy'inzara, ibintu vy'iyo mitima minyine dusanga ntibishoboka ko ducréer en fait novuga un climat politique, hariho opposition, hariho n'abatwara tukumvikana tukoteza imbere igihugu. En fait dusanga finalement ya ngeso yacu mbi iraturengera quelque part. Nk'ubu rero turavye kuva muri 2015, heureusement je sinari mu Burundi, washaka nabikwikirana ndi hanze canke nkaraba ingene vyagiye biripasa. Ni ibintu biteye ikigongwe cyane, kuko washaka sinabari kuri pouvoir bari fort. En fait abantu problème nuko twe hari ahantu hora tugera tukabona yuko umenga CNDD FDD ni kintu ca kindi, hein? Non, c'est pas ça. En fait ni twebwe abantu, en fait je ko twoyigwanije turi faible entre nous. Kuko hari igihe par exemple usanga tugiye gupfa uduconviction twacu duto opinion dufise tudashobora guhuza. Nk'ubu par exemple ndabahe nka position yanje ku bintu by'ubwoko, je ndi umuntu mvuga nti ivyo by'ubwoko ntaho tukibishira, biriho mugaye ikintu gihambaye no kuba umurundi. Kuba umurundi naho nugutahura yuko Burundi bukeneye kugira iteka nitekane, kikaba igihugu kiboneka, kikaba igihugu abantu baticwa n'inzara, kikaba igihugu ahantu abana bakura babona iyo bariko baraja. Ubu nta mwana mu Burundi n'uwabajya abategetsi abona iyo ariko araja. Je nubwo ko ico kintu gihambaye, n'ahandi ibyo bintu byose bindi twaba tuko turadiskita dupfa tugira iki, ngo je narabuze nagize iki, cyangwa ngo je ndi umuhutu undi ngo ndi umututsi. Ivyo oyereka washaka je tse tugera ahantu fe nagira mvunira akagohe abantu benshi bari ngaha, tuze tugera ahantu ivyo bintu tubi positive uriyo kubinegativiza chaque fois, kuko turafite tendance gutera imbere. Nibaza ko mwashitse mucerewe. Au fait nari nasiguye nti burya abarundi ntibameze nk'uku tumaze iminsi tubibona. Kajya kagwi kamaze iminsi kazana ibintu vy'amoko kakabishira hejuru hajya ku musozi, akaba ari byo vyonyene tubona bari kuri plan yo kuzoja pouvoir. N'abantu bakubwira ngo umufode wese ngo umuntu mubi, kababwira uti muta
none ko twama twumva abarisikape batubwira ko hariho umudirekteur w'umufodebu igitega ibukirasazi yakijije abanyeshuri yari umufodebu reka ngaruke uwundi munsi ukavuga uti none aba ba FNL ko nzi 2015 bakijije abana benshi Adolphe Agira yice ujya kazungu yari yamaze abantu bakabahungisha bakabatraversesha amafrontiere bose ucurita aba genocidaire non seulement donc ivya ba FNL vya ba Frodebu bihavuye hagera igihe kuri bo umuhutu wese abumwansi ubu rero hageze n'igihe n'abatutsi bitwa kite batiswe kite ntumbaza ibindi bintu batanguye gutora ngo fete ngo fonce abatutsi abo bantu bari kuri plan bashaka ufete bariko bararondera abanwana uraziga rero reka ivyo bintu jeke no bahanura vraiment ivyo bintu bize bidutesha umwanya hari ikintu afite titre yi space ya umenga yari nambari 0,3%. Ego bariko barakasa ya 0,3%. Yaniyumvira mukasi yari ku butegetsi igihe vyanugwanugwa ko inkotanyi zibaho kera dans les années 80 combien sinzi pete nge yashobora kubitubwira ko je nari nkiri muto na jewe ndazi ko abanyarwanda bose batavyumva kumwe ndazi kandi ko hageze igihe washaka nijya noyo yakreye ijya FPR baba dur washaka bakinuba abandi bose n'abarefije bari mu Burundi bose ntibavyumva cyo kimwe mugabo ntivyabujije yuko en fait des années plus tard bagira ico bashikako umva nico yituma je niyumvira sije y'uno munsi irakomeye cyane ntiduta umwanya rero kuri abo bantu kuko hari abantu badistrayana abandi en fait ariyo role yabo kandi washaka ni handi uhora dushika bashaka ukanikeka ko hariho une main ituma abo bantu babaho kuko ako nakavuyo kadakenewe en fait ikintu twe dukeneye ifoko turaba effectivement uko wari wabiteguye turaba iyo 0,3% inzira yofata hama abo bandi vraiment tureye kubita ku mwanya munini kuko turabizi turamaze no kubimenya washaka n'amazina n'ivyo bari kuravuga turazi en fait iyo cercle yabo bantu en fait je niyumvira yuko two kwifokisa vraiment kuri iyo sije yawe urakoze peut-être ngenda zo gusubira gufata merci bwana tera imbere abantu benshi bagukubitiye igikumuca okay nibaza rero yuko twofakasinga ukuntu igihugu cotera imbere ukuntu twokibohora kuko bon umbabarire kuba nashize ko un aspect particulier kuri bajya abantu niko abantu benshi bakunda kunyandikira bambwira ngo bakuvuze je nkababwira nti bon bajya abantu bamvuga batamvuga simpindura ico mfungura mu gatondo nta gihinduka isi ntijugumira ariko quand même ku muntu wese yatutswe umuntu wese bashatse kwekarta qui est présidentiable ou bien qui est umuntu w'ijambo umuntu w'umunyacubahiro w'umurundi yoseruka vraiment uyo wese arabazi naramaze no kuvuga umutifu wabo yego naratanze abatwari bavuga ngo batasema batachoka merci nuko donc barundi kazi muhumure yego reka duhe ijambo dignité hama amani peace ndabaramukije mwese yambu reka mpere kuri ico kintu c'abantu uno munsi numva giharawe cyane cyo kuvuga yuko arabatutsi kurusha abandi canke bo bafise ubwoko burengeye bw'abandi hanyuma ncenja kuri sije nibaza ko je cyane ntibintangaza ndabiye ku gihe burya politike ifatira cyane urabe na context lota espace igihe kihaciye novuga cyane kuva muri za 2000 exactement abantu benshi nibi bintu by'imbuga nkoranyambaga ni ubu biroroshe kuvuga biroroshe kwihijambo hanyuma kuva muri 2000 haje ivy'amakoro darusha byarabonetse ko umuntu ashobora kuja mu butegetsi yari umuntu atacamaze pe yari umuntu atacamaze mu gatondo mugahura umubwira ngo akubwira yuko ari chefu ukaba oblige kumukubitira kumubitira isarudi cyangwa kumuha ibyubahiro atakwiye muri societe en fait uno munsi rero hari abantu bibaza bati sende dishora kuva uno munsi natwebwe turi capable kandi ugiye kubiraba no mu mibereho yabo no mu buzima babayemwo canke mu confiance abantu bafitiye itahari vraiment itahari kucerekeye ishamoko ndi mu bantu kenshi nkunda kuvuga nivyo benshi turavuga aba professeur tera imbere aba na mukasi
mukasi we naramubonye cyane ari muri politike peut-être we yari imbere yawe ariko ntiyagize ntitwavugana mugana narabonye naragenda amanama menshi ariko ikintu maze kubona naho tworara turavuga kuri iyi space naho twozovuga naho twese twokwishana tukagira inama tukavuga yuko ikibazo c'amoko tuzokikuraho nko kwibesha ikibazo c'amoko gikuraho n'ubutegetsi si iyo hari umudirija yerma agomba atwara igihugu agashaka gukuraho ivy'amacakubiri birangira bivuyeho mugabo kwihenda cane yuko jewe wewe uwundi tuzobivugana ngo amoko ngo twayahevye kweshi kubara kubeshanya parce que iyo haje ubutegetsi bubi kubera utabuga ifise ivyo ushobora kwishura abanyagihugu canke ivyo bakubaza ibibazo bategezwa kwishura nk'umuntu atwara igihugu udashoboye kwishura birangira ugiye kurondera rera kurusi nazo no kuja kubwira ati yamara bagomba kunyirukana kubera ndiki ivyo rero abanyagihugu baravyumva cane kubera ikisirituke mu gihugu iwacu vyarabaye vyaramyeho biroroshe gusubira kuja kubivyura mu gihe atari umuyobozi ni naho mvuga yuko ivyo vyose bizofatira kugira amacakubiri ahere mu gihugu iwacu naho tuzobivuga imyaka n'imyaka naho tuzovyandika tukabisinya tugashira umwe bw'abarundi ntibizopfa bivuyeho ikizobikuraho n'umuyobozi azoza yumva yuko igihugu kitakeneye ubuto n'ubututsi gikeneye umurundi vy'ukuri ico nico mvuga kuvya z'abahutu abatutsi nico gituma kenshi ntakunda kubijamo kuvyerekeye ivy'ukuja kudiaboliza abandi kenshi muzoraba abantu kenshi badiaboliza n'abantu kenshi abarundi bikozwe mu ishari abantu tudiaboliza kenshi n'abantu novuga yuko usanga bafise platform muzorabe kenshi iyo umuntu bamuvuze mu nyuma bakabona yuko yagiye hasi atakiboneka baramuhora bakaduka uwundi babona yuko agipusa kure ni nka kugira iwacu iyo umuntu byo tera imbere n'ivyahejeje kuvuga abarundi bwacu turababazwa n'umuntu atera imbere iyo umuntu ateye imbere nk'ibi bintu yaravuze kuri space no musi ushobora kwitwarwa n'abantu 150 hariho umuntu yifuza ko nawe yocaja kugira indi space kugira rabe yuko yoshobora kurekipera bari muri space dukoze muri ivyo ariko nivya bindi navuga imisi yose uyobora igituma gukwirikirana uko ufise karite n'umuyobozi abantu bamwumva bivanye nuko atwara aho rero ico vraiment sinoja kuvuga ngo ndizera no musi ko amacakubiri azohera ngo niko yatwayavuze canke twayasinyi ngo canke twicaranyoya jivyo ndabirindiye ku muntu azotwara igihugu akaza ivyo bintu avuga ati uno musi nje kuyobora abarundi nje kuroba biterambere ry'igihugu ridafatiye ku moko rifatiye ku murundi naho kuri ico nashaka kuvuga ico umurundi yokora mwibi bihe ikintu ca mbere kibi nibe abo sinavuza abagwanya abo bazokwamaho mugo umuntu wese ari conscious yifuza kijya gihugu ko kibaho ntaje kwibaza ngo nakari kakora iki kubera jewe ahanoshiramo ikintu umuntu nigeze kubibwira narigeze kuvuga ati noshobora kuvuga ibindi sinoshobora kuvuga yuko yabarede tabara canke yaba MSD atari ico tudahuzako mugabo ico nemera nuko bagerageje mugabo ntushobora kuba wicaye nawe ngo uvuge ngo heraba ngo bajya abantu none weho wakoze iki kuko nawe vuga ico wakoze nico gituma nemera ko utemera mu vya politike nibisanzwe kudahuza kuko imisi yose yugiye kurondera kugwanya ubutegetsi nawe ushaka kubuja ko ivyo uzokubesha ngo ashaka kuvuga gusa ashaka kuja ku butegetsi ntushaka kugwanya igihugu udashaka kuja ku butegetsi iyo uri hejuru novuga abayobozi ivyo rero bija kuja muri ya ntambara abo bantu bagwana bavuga bati hamwe yoje imbere akaba ari hashika ko jewe hari naho no hava ndonka jewe sije no hava ngabura ivyo rero birazana keshi izo ntambara kugira uzumvisha abandi biragora ni naco gituma keshi na le coalitionnize zihuriye mu butegetsi zamazirangiza zisepaye kubera iki inyungu zifatiye ku bantu ni nabijya mubona none se ndede ntiyahuriye munuze mu ishamba na FNL kubatigeze baje hamwe ni ibintu bifatira ku nyungu umwe wese abafise inyungu kandi ugiye kuraba ivyo bose bagwanira byari bimwe mugabo haragera igihe umaze gushika ku butegetsi ukiroturuva muri situation wari wishizemo uja gusanga ivyo bintu vy'inyungu personnel kenshi bikuvako mugiyo muri mukiri muri opposition ni gake ni naho mpanura abantu benshi umuntu wese ari konse
nuwoza kumubwira ati ankanaka ivyo bintu abikuremo amubwire ati jere sishobora kugira muri umujo kuko ivyo vyo turashobora kubigwanya naho twoba tukiri muri opposition ivyo amashaka kuri ivyo tugora mugibi twobivuga ati wewe uje kumbwira nanke naka ngo ariko akora ibi wewe uri kurakora iki tugafite iyo rangaje yo kubwira umuntu tugakura mu mutima kuko ikintu kitwishe mu buzima turubaha abantu gushikaho tudashobora kubabwiza ukuri kandi iyo rero utabwije umuntu ukuri agipretanda kuja guhindura igihugu atarashika ku butegetsi bizokugora kumubwira amaze gushika ku butegetsi kuko hazoba amaze gufita imbaraga nyinshi kandi azoba kugenga azoba tuzefasa azoba afise uko na control naho nibaza yuko abarundi nibemere kubwira umuntu wese yoba afise umugambi ukubohora kijya gihugu bayemere kumubwira papi bibrikima urashaka kumubwira mu gikari ukamubwira uti nyamara ibi bintu ni byiza mugabo ibi bihindure iyirangaje yireke na haforse mari kuteza kumubwira publicimo mugabo mwemere kubahuka abantu b'abayobozi tuzi bari muri opposition tuzi ko bafite icubahiro muga twumere kubahuka kubabwiza ukuri naho murondera igihugu mumenye ko umurongo ngendegwa ko abarundi bifuza nimuje muri iyi nzira ivyo mubimenye ko mutagiye muri iyi nzira bizobagora naho muzofata igihugu naho nyene tuzovuga nkuko turiko turavuga naho nagomba gushikiriza murakoze Ego murakoze cyane ku cyumviro canyu kirashe kandi vraiment cashitse droit au but monsieur dignité harakurikira Amani Peace karibu cyane mwiriwe twosaba do chosen one kuzimya micro yiwe merci beaucoup voilà Amani Peace karibu murakoze mwakoze gutegura iyi space kandi mwagize topic nziza kimwe gusa nari numvise umenga hariho une certaine déviation yo gufokaliza ku bandi bantu bavuga ibindi mwe n'ivyo jewe nibaze ko ataco biheza ngo oya umva ntunyinjirire mu buzima je nabafokalije ko kuko nzi igituma bikenewe wewe ku bwawe mu vyiyumviro byawe aho ubwenge bugera wewe wumva bidakenewe jewe aho ubwenge bugera bwanje bushobora kuba buruta ubwawe canke buri munsi nari numva bikenewe ntuzanye ibintu nk'ivyo wewe shikiriza icyumviro cyawe no nariko mvuga ko mu gihe umuntu yagize topic ari umuntu yofokaliza ko cyane niyo nyene topic niyo nyene umurundi yokora iki yohonda ijya mihimbiri iri kwihonda bamagi nivyo je nkoze nk'umurundi wewe wumva bitari bikenewe ivugira ibyawe muta ntunzanira ivyo kuko warigeze kubikora mu yindi space sinari nagutahuye neza yari space ya Wilson ndakwihorera iwanje suko bigenda we shikiriza icyumviro cawe pana kumbwira ko ivyo jewe navuze nk'umugabo muzima je mbona bikenewe wewe ubona bidakenewe ni wowe ubibona nanje ndakubajije wowe vuga rero bikenewe hari bindi numva uburakare bubyukijwe n'ubusa ariko yego bwavyutse kandi rega na Yezu yararakaye abantu bariko baradandaza mu ishengero none baciye bamubwira ko atari umwana w'Imana nibisanzwe gushavura amane n'ibintu bisanzwe mwe muraza ngaha mukavuga ibintu mukibaza ko umuntu azoguma yigira sindi Buddha wewe shikiriza ijambo ryawe nta bindi reka basi mvuga icyo nashaka kuvuga yego we rengana dosuze nwane ijambo ni gwawe mahoro mani yaheje canke kubera ikese mu nyimyidambo reka tumureka avuge kubera wari kurakorogana banze wiyumvira ico gira uvuge utarinze kwataka the host hanyuma uraza gushikiriza ijambo dosuze nwane ijambo ni gwanyu sinatatse ko host na nagombe amani je nahaye ijambo dotuzen ni space yanje uraza kuvuga hejeje udashobora kwihangana I'm sorry chosen one karibu ijambo ni gwanyu murakoze cyane ndabaramukije mwese mu byohero byanyu aho muri je nashaka kubikora nkuko dignité yabikoze ucavuzwe kuvyerekeye nakite jewe nababwije ukuri navyumvise ngaha kuri Twitter sinzi n'ibyo ari byo ariko numvise yuko hari ibintu by'amaliste abafise abandi bumva barengereye abandi ikintu novuga kuri ico ni ikintu kimwe je mbona uburundi buzoshobora gutera imbere ari uko ivyamoko bivuyeho kuko umuntu avuze agiye muri histoire twese turabizi nta bihari ari ama classe sociale
je niko navyize peut-être bashobora kuba barambeshe ariko yari ama classe sociale ntiyari umuntu ameze gutya canke gutya. Inzara idukubise twese turi mu Burundi ntiraba ngo ufise izuru rinini canke ritoyi, iragufurapa, iragukonyora, eba gututonze ku murongo kuri bisi nturi ngo kweri uri muremure ngo canke iki, twese tugerageje guca mw'idirisha turaricamwo tukarishikira tukaraba ukuntu dushobora kugira iyo tugiye dutonze kurondera igitoro twese ni yare nta bintu ngo iki. Donc kugira ngaruke kuri point ya kabiri, je vais être très bref très direct. Ico Murundi akwiye gukora jewe uko ndabibona ni ukurealiza aho problème iri, hanyuma tukagerageza gukora umwe wese kuri point de vue yiwe no mu buzima bwiwe. Gute? Abo tuvyara, abo turera, abo tubanye nabo bazanye ivyiyumviro bitajanye na direction dushaka kujamwo, twamaze kuyicagura ni ukuyigumiza gutyo. Jewe direction mbona ni uko hovaho ivyo bintu vy'amoko, hanyuma tukaraba umuntu ashoboye gukora akazi akaberiwa, apana ivyo gupistona canke ibintu vy'amakoro avuye yarusha naho yo bavuye Saint Petersburg ntaco bimbwiye ivyo. Eske urashoboye akazi? Turaba amafe, turaba ibiharuro kuva muri 2000 gushuka aho tugeze ubu unye twagerejwe hehe mu Burundi, eske biriko bigenda neza? Oyaye, c'est très clair. Donc ico je mbona nuko bikwiye guhinduka, ari bo bahinduka canke ari bo bavaho hakaza abandi, iko bigenda kose haza impinduka, ikintu gihindura ibintu bihari bihera muhira, twebwe tukigisha abacu ukuntu bigomba kugenda, ico integrité ico arico no gukorera Uburundi, apana gukorera umurundi mwene wanyu wo mu quartier canke y'ubanza mu Gitega heho yayo, gukorera Uburundi kugira twese dushobore gutera imbere. Je nico nashatse kuvuga. Murakoze cane, Imana ibarinde, hanyuma ibindi tutongera Ego bwana Dochosen One, mwebwe ku bwanyu iyi mpinduka izogenda gute? Mubona bazohava amahoro abadede? Ko bakunda kuvuga ko igihugu atari mbombo. ngerageje kunganira gato n'ico kibazo ca Renode nanje narashaka kubaza, ubona CNDD-FDD izoshobora kuhava biciye mu nzira ya demokrasi? jewe je ni umuntu yemera urumva je ni umuntu yemera yuko ico umuntu yamenyereye nico akora akenshi. Habitude nizo zigutuma uba uriwe mu buzima bwa misi yose. Uko bageze ku butegetsi